Cześć, z tej strony Krawiec i dziś cofamy się do roku 97 i sprawdzimy sobie wszystkie historyczne wersje FL Studio. Wsiadamy w wehikuł czasu i sprawdzimy sobie od wersji 1.0 do wersji 25. Sprawdzimy, jakie zmiany wchodziły z każdą aktualizacją oraz zobaczymy, jak ten program ewoluował na przestrzeni lat i stał się jednym z najważniejszych DAW na świecie. Dajcie znać w komentarzach, od którego FL-a wy zaczynaliście swoją przygodę z produkcją muzyki. Jestem mega ciekawy, czy są tu jacyś wyjadacze na przykład z roku 2000. Przechodzimy do odcinka, tylko jeszcze krótkie info, moi drodzy. Jeżeli nie macie jeszcze pełnej wersji FL Studio, to teraz na ImageLine są fajne promki. Możecie dorwać FL Studio taniej, a korzystając z mojego linka, który mam w opisie, możecie wesprzeć mój kanał. Czy to kupicie FL-ka, czy kupicie subskrypcję do FL Cloud, wspieracie mnie, także będę wam bardzo, bardzo wdzięczny. Dziękuję i przechodzimy do odcinka. Żeby dostać się do odmętów historii FL Studio, musimy wejść na forum ImageLine i oczywiście licencję, trzeba posiadać licencję, żeby dostać się na forum ImageLine. I tu znajdziemy temat FL Studio Archive i zobaczcie, mamy tutaj chyba wszystkie wersje FL Studio od roku 1997, czyli wersji FL Studio 1, grudzień 1997, potem 2000 mamy FL2. Ja zaczynałem robić muzę na FL Studio 7 albo 8, na pewno nie 6, ale chyba 7, to był rok 2007. Niestety nie odblokujemy sobie na zasadzie mojej licencji FL-ów niższych niż 8, czyli 8 i wersję niżej będziemy mieli niestety w wersji demo, ale myślę, że nam to za bardzo nie przeszkodzi. No i sprawdzimy sobie, jak to kiedyś wyglądało. Także ściągam sobie FL 1. Nie wiem, czy FL 1 w ogóle odpali. Z tego co pamiętam, to jest tylko drum rack. Dobra, FL Studio 1. Coś się długo ładuje, chyba wymagania duże. No i kupa. Tak coś czułem, że nam nie pójdzie 1. No to FL 2 jedziemy. FL2 odpalił. Niesamowite. I zobaczcie, tak wygląda FL w wersji drugiej, czyli rok 2000. Mamy drum rack. O mikserze to chyba możemy pomarzyć. Zróbmy perkę. Tu mamy Velocity. Czy my mamy piano roll? Zobaczymy z każdą wersją, jakie wchodzą nowe funkcje, bo na przykład swingu też tutaj chyba nie uraczymy. Wychodzi na to, że my możemy robić tylko patterny perkusyjne w tym? Co to jest? Main volume. Tu jest jakiś mikser. Main volume, master filter, resonance. Jest swing, proszę Państwa. Main shuffle swing. Możemy sobie zrobić drugi pattern, ale gdzie my mamy teraz układać? Gdzie to jest playlista w ogóle? Musi chyba być playlista. Mamy sampler. Ja pierdziulu. Reverb mamy. Co z tą playlistą? View? Playlist. O kuźwa. Mamy playlistę, ale jaja. Playlist, takie logo fancy. Przełączanie pomiędzy patternami klawisz L. Czy to już było wtedy? Hits? Nie. Dobra, przyłączyłem się na playlistę, ale nie działa teraz pattern. Dobra, pattern pierwszy lub. Dobra, jesteśmy na playliście. Bass. Jak tu wejść w instrumenty? Channels, add one. To jest chyba syntezator jakiś. Ciekawe, czy my mamy w ogóle automatyzację. Jest edit events. Ja pierdzielę. Można rysować. Przenieśmy się 3 lata do przodu i przejdźmy do FL-a 3. Tu już mamy instalkę, zobaczcie. FL 3,5, ale idzie. I dalej idzie. Czyli od 3 już się długo instalowały FL-ki. No, to kurde, mam nadzieję, że to mi nie rozwali mojego FL-a. Właśnie zainstalował. Uwaga, czy mamy nowy dźwięk? To już się zaczyna poważna produkcja. To już zaczyna przypominać FL-a, jakiego znamy dzisiaj. Czajcie, że ktoś narysował logo FL-a w piano rollu? What the fuck? Dobra, i co my tu mamy? Mamy mikser, zobaczcie, mamy mikser. Mamy 16 slotów na mikserze. Mamy limiter 0 grafiki, jeszcze same noby. Gdzie Maximus? Gdzie Sound Goodizer? Nie ma Sound Goodizera. To się zaczyna era, którą ja dobrze pamiętam, czyli nie było playlisty jako takiej, w której sobie robiliśmy automatyzację i tak dalej. Wszystko układało się na klockach i pamiętam, jak było przejście z FL Studio, jak był update w FL Studio, który usunął możliwość tworzenia tych kwadraciaków, to byłem załamany. Długo jeszcze układałem cały aranż na tych klockach. Te klocki mi się wydawały 100 razy bardziej intuicyjne i takie lepsze niż ta playlista, którą dzisiaj znamy. Mamy już normalnego piano rolla. To wszystko zaczyna być bardziej przyjazne, a to jest rok 2003, także to jest chyba największy skok update'owy FL-a z tego drugiego, który przed chwilą widzieliśmy, na już bardziej taki DAW przystępny do produkcji. Kliknąłem tylko na jakiś projekt, on się od razu wczytał, nie wiem o co chodzi, co to jest. Przypomina mi to jakieś gierki właśnie z lat 2000, jakąś misję. Hopkins FBI, to była gierka, tam była właśnie taka muzyczka. Oni robili grafikę normalnie w FL-u.
Zobaczcie, to jest rok 2003 i dużo ludzi zawsze psioczyło na FL-a, że to jest tylko do robienia bitów, nie można tu robić normalnej muzyki, a takiego biciku to by się nie powstydził dzisiaj poważany youtuber. Mamy godzinę i 1000 zł do wydania w sklepie, jedziemy. Tak, pamiętam, że się robiło muzę, układało się te klocki, to nawet nie widzisz, co kiedy wchodzi. Te klocki są kwadratowe, to wygląda bardziej jak EJ. Mamy piano roll, zobaczymy, czy można zaznaczać. Ctrl B. Ctrl B nie działa jeszcze. Ctrl L? Ctrl L również. Ten piano roll w ogóle takiego Abletona przypomina bardziej niż FL-a. Sprawdźmy instrumenty. Add one. Tu już mamy, czy mamy? O, tu już mamy jakiegoś waspa, widzę. Dobra, słuchajcie, ściągniemy sobie 4. Pod 4 wszedł ten właśnie nowy panel, czyli panel playlistowy jakby i panel klockowy. Niesamowite to jest. Ten panel na dole, który widzimy, dzisiaj jest panelem głównym, czyli później zniknęły klocki i wjechał ten panel dolny już na stałe, czyli po prostu wyglądało to w ten sposób, czyli inaczej chyba wjechały audioklipy. Ok, czyli instrumenty układaliśmy na strefie instrumentalnej, a audioklipy na dole, czyli potem to zostało jakby połączone. Zobaczcie, mikser już trochę zaczyna być ładniejszy. Dalej nie mamy graficznych rzeczy, mamy już IQ. Mamy IQ w mikserze? Aha, mamy ABCD, zobaczcie, możemy przedłużać mikser w postaci kart, czyli mamy kartę A do 16, potem do 32. Nie wiem, czy mamy tu jakieś mega nowe funkcje. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda piano roll. Piano roll podświetla już naszą klawę, jak sobie dotykamy. Zobaczymy, kiedy zacznie działać Ctrl B. Ona jest pierwszą wersją, która nam tworzy miejsce na audioklipy. Dobra, odpalimy sobie też 5. Uwaga, 5. Czy będzie już nasz znany dźwięk otwierania FL-a? Nie, jeszcze nie. FL 5 i mamy, widzę, automatyzację. Bardzo fajna piosenka. Tu nam wchodzą automatyzacje, mamy przełączanie między audioklipy i automatyzację. Mikser, dalej widzę, że nie możemy go rozszerzać, co jest dziwne. W slotów mamy tyle samo, mamy sendy. Chyba największym update'em w tym momencie były właśnie automatyzacje. Widzę, że jest Cytrus i chyba Cytrus właśnie wjechał od tej wersji. Bardzo dużo presetów już widzę. Dobra, chyba polecimy dalej. Fruity Loops 6. Sprawdźmy dźwięk. Ej, to jeszcze nie ten nasz znany dźwięk FL-owski. To my tu mamy. Nadal mamy klocki. Nie mamy już kart w mikserze, mamy suwak, multiband kompresor, który do dzisiaj jest i do dzisiaj bardzo dużo ludzi z niego korzysta, czyli coś takiego jak Pro MB. Są presety, które są również do dzisiaj. Czekajcie, który to jest rok? Słuchajcie, to jest rok 2006, 20 lat temu. Patrzycie na 20-letniego multibanda. Zobaczcie, wszystko już zaczyna być bardzo podobne do tego, co mamy dzisiaj. Delay 2 już. Mamy już preset Widen, czyli jeden z moich ulubionych presetów do Has Effect. Niesamowite, że to już był 2006 rok. Ctrl B nam nie działa, Ctrl L. Ctrl L nam działa. Dobra, Ctrl L nam działa. Lećmy dalej. No to odpalamy FL-a 7. To jest FL, na którym zaczynałem produkować muzę. No dużo się nie różni od 6. Template'ik mamy. Ja pierdzielę, pamiętam ten template. Pamiętam, że go słuchałem i nie mogłem uwierzyć, że da się coś takiego zrobić w FL Studio. Myślę, że każdy, kto zaczynał w FL Studio w tych czasach, co ja kojarzy ten template. Piękne wspomnienia, aż mi normalnie ciarki przeszły. I tu chyba już będzie Edison, z tego co pamiętam, jest Edison. No zobaczcie, jak wygląda Edison. Dalej nie widzę czegoś takiego jak usuwanie wtyczek z miksera, nie wiem. Nie ma czegoś takiego jak delete. Move down, move up. Toxic, to była wtyka. Pamiętam, że najwięcej chyba wtedy się produkowało na takiej wtyczce. Thank you for trying this demo. Na takiej wtyczce jak Vanguard. Naprawdę spoko dźwięki, co? No dobrze, wiem. Patrzcie, trzeba było ręcznie, pojedynczo wrzucać na mikser. Zobaczcie, na tym FL-u powstał mój numer Cold Again. To był chyba 2007 rok, chociaż to sprawdzę jeszcze. 2010, czyli to był FL 10. Pamiętam, że byłem tak podjarany wtedy, że jakaś wytwórnia chciała wydać mój numer. W ogóle wtedy przyznam wam, że o wiele łatwiej się produkowało niż teraz. Nie było takiego stresu, dopiero się zaczynało robić muzę, więc robiło się wszystko, co przyszło do głowy. Nie myślało się kompletnie o tym, co ktoś pomyśli. Powiem wam, że ciężko mi sobie przypomnieć, jakie tu wchodziły nowe rzeczy z każdym FL-em. FL 8. I zobaczcie, co wchodzi w FL 8. Sound Goodizer. Od razu sobie wrzucimy 6. Mamy też, słuchajcie, Maximusa. Do dzisiaj korzystam z Maximusa i nie wygląda on w ogóle tak źle. Widzę, że funkcje chyba są nawet te same. Nowy Edison, Low Filter, często używacie do sidechainu, Toxic Biohazard, Slicex, Sound Goodizer,
limiter nowy, żeby ten odcinek też nie trwał 5 godzin, choć i tak już go mocno skracam. Sprawdzimy sobie, gdzie będzie największy przeskok i przejdziemy może do tej wersji. Jak zauważyliście, już te zmiany między FL-ami nie są tak drastyczne, dlatego przechodzimy od razu do FL-a 11, ponieważ w FL-u 11 już kompletnie pozbyto się moich klocków. Została tylko playlista, ale to już wygląda, jak widzicie, bardzo podobnie do najnowszego FL-a, oczywiście pomijając te GUI, ale zobaczcie, jak się popatrzy na playlistę, to nie różni się tak naprawdę niczym. Bardzo popularny wtedy gatunek, taki deadmause'owy. Deadmau5 robił takie numery. Mikser dalej bieda, mamy fadery na mikserze, czyli 11 największa zmiana. Przejście totalnie już na playlistę. I co, przejdziemy sobie do FL-a 12 i FL12 był największym skokiem FL-owskim, jeżeli chodzi o interfejs, o grafikę. Z tego co pamiętam, zaraz zobaczymy. Zobaczcie, jak rośnie rozmiar FL-ów od jedynki. Pierwszy FL pół mega, potem zobaczcie trójka 10 mega, 20, no i teraz FL12 już waży pół giga. Pamiętam, że to było bardzo, bardzo dużo wtedy. Zobaczcie, FL Studio 12, potężny przeskok graficzny. Już tak naprawdę to jest interfejs, który mamy do dzisiaj. Za wiele się tutaj chyba nie zmieniło. Czyli to jest który rok? FL12 to jest 2017 rok. Kurde, 2017 rok. Późno dosyć. Tu chyba największą zmianą właśnie będzie ten interfejs oraz wydaje mi się, że właśnie pattern picker. Sorry, bo już mi się to tak wszystko miesza. Pewnie nam tu już wszystko działa. Wszystkie skróty. Ctrl B. W sumie 2017 rok to jest... Z jednej strony chciałem powiedzieć, że 2017 rok był niedawno, a to było prawie 10 lat temu. Moja głowa nie pojmuje tego kompletnie. Wydaje mi się, że od 12 jesteśmy już bardzo blisko 25 teraz. Dużo template'ów tu jest. W ogóle jeżeli zaczynacie, zaglądajcie sobie w te template'y, one są w FL Studio, one naprawdę bardzo pomagają. Mi pamiętam, że pomagały. Dużo można sobie tam podłapać, chociaż no dziwną muzykę robią, ale jakieś proste zabiegi na pewno można podłapać. Jeszcze jedna rzecz, którą zauważyłem, nie ma nadal wyszukiwarki w browserze. Nie potrafię sobie wyobrazić dzisiaj pracy w FL Studio bez wyszukiwarki, bez opcji search w browserze. No to jest kalectwo totalne. I co, moi drodzy, jesteśmy w FL-ku, jesteśmy w FL-ku 25. Nie będę już pokazywał wersji dalej, gdyż no to już nie jest taka odległa historia. Uważam, że FL w tej formie, jakiej jest naprawdę spoko. Jest to zdecydowanie mój ulubiony DAW. Próbowałem próbowałem Logica, próbowałem Abletona, jak wiecie, robiłem live'y z tego. Już na tyle znam ten program, że bardzo łatwo mi się tutaj porusza, znam wszystkie triczki, zabiegi, skróty i poleciłbym na pewno wszystkim FL Studio, szczególnie, że FL się bardzo prężnie rozwija, no i oczywiście do końca życia update'y, czyli płacisz raz i masz FL-a cały czas, nie ma tutaj żadnych opłat za kolejne wersje, co jest szczególnie ważne. Nie wyobrażam sobie płacić za każdą kolejną wersję FL Studio, no to jest też dramat. I co, tak to wygląda. Dajcie znać w komentarzach, od jakiej wersji FL Studio wy zaczynaliście swoją przygodę i jeżeli zastanawiacie się też, jaką wersję FL Studio kupić, jeżeli dopiero zaczynacie z produkcją muzyki, to polecam Producer Edition. Ta wersja na start jest totalnie wystarczająca. Możecie sobie ją potem oczywiście rozbudować. No i nie zapominajmy, że Image Line gwarantuje dożywotnie update'y, także to jest naprawdę spoko. Dziękuję bardzo za oglądanie, dzięki za suby, łapki w górę i do zobaczenia. Cześć!